adơi thâo yơh, tơlơi Khua Yang srăng sŏ rai anŭn. Anŭn tơlơi tơm prăp. Tơlơi tơm prăp. Tui hlue kâo ƀuh tal sa tơm prăp hăng tơlơi kơhma̱l kơ tơlơi soh. Tal dua. Drơi pô jing nao hưn tơlơi mơ̆ng mơrang jăk. Anai hĭn drơi tơguan mục sư. Anai hĭn drơi tơguan thầy truyền đạo Yuan pia. Mơdah tơguan phung ñu pia ân nhân mơ̆ng čar mơkăn hrơi. Mơdah tơguan Y-Pôl. Mơdah tơguan Yôhan. Hrơi anŭn. Ênuk anai Yôhan ih gao tuč laih, ênuk anai ñu pia anŭn, ƀing phung giáo sư tiến sĩ anŭn phung truyền giáo anŭn ñu mơ̆ hrơi lŏ ôh. Ih hlâo thŭn dih thŭn hlâo dih kơ ƀuh. Phung anŭn ñu pia anŭn làm chứng, nhận chứng nhân cho Giê-hô-va ñu hrơi yơh, ñu hrơi ñu băt jơ̆ng hrơi truh kơ ƀuôn sang anai, hrơi truh tơ anai dih, sang anai tơ dih. Ñu mơ̆ mŭt plĕ plĕ hlơi pô iâu ñu, ñu mŭt, dŭ anai hlơi pô mơ̆ iâu ôh, jing ñu mơ̆ mŭt ôh. Anŭn anai hĭn anai, drơi yơh, dưi hưn tơlơi mơ̆ng mơrang jăk kơ pô mơkăn. Tui si ñu čih kơ ƀuh lăm Yakơ, kơdrêč 5 lăn 20 ñu laĭ. Hlơi pô nao hưn, nao hơđŏh wĭt sa čô mơnuih lĕ hăng tơlơi soh, jing ñu lăm jih jang tơlơi soh anŭn. Drơi yơh pô hưn tơlơi mơ̆ng mơrang jăk. Drơi yơh ƀu ala phung Y-Pôl. Drơi yơh ƀu ala kơ phung Yôhan. Yôhan ênuk hlâo ih gao tuč hă anai drơi mơsĕ si drơi brơi hưn tơlơi mơ̆ng mơrang jăk kơ pô mơkăn. Ênuk anai kơnang tuč ñu srăng truh, drơi mơ̆ thâo ôh phiao rơrit tui si ñu čih, lăm dŭm hră ñu čih ñu pô. Ñu laĭ ƀiă dah, hrơi Khua Yang srăng lŏ rai truh mơsĕ si sa čô kơnĕ. Hlăk anŭn phung adiê srăng êgao tuč hŏng ênai, kơtang lĕ anŭn mơnơ̆ng hlăm adiê apui srăng ƀơ̆ng tơl lik lĕ anŭn lŏn ala wơ̆t mơnơ̆ng hlăm ñu apui srăng ƀơ̆ng jih. Ñu laĭ ênuk hlâo ñu laĭ ênôi ih ƀing dô anŭn. Ñu hrơi tơlơi anŭn hăng ia, ñu ƀu rai. Ƀiă anai hăng apui. Anŭn kâo ƀu hmâo ƀiă. Kơ hrơi mông anŭn mơ̆ thâo ôh mơsĕ si ih hlâo kơ hrơi 24 anŭn, mlan 2 anŭn. Putin hăng khua Ukraina anai. Dŏ hlăm sưng mbĭt, mă bruă mbĭt, hlăp hlao mbĭt. Ƀiă dah sa hrơi 24 anŭn si ngă. Nga anai kơsung hĭ ñu. Anŭn drơi ƀuh bất ngờ, tơlơi anai bất ngờ. Anŭn ñu čih. Tơ anai anŭn Chúa sẽ trở lại Yuan laĭ. Anăp đe drơi laĭ tơ̆n tơlơi ƀuăn kơ tơlơi Khua Yang lŏ rai. Ñu čih hlăm lăn 9 drơi ƀuh. Ñu čih snei, kơ Khua Yang amâo bi tai ôh bi sĭt tơlơi ñu ƀuăn tui si đa đa mĭn, ƀiă dah ñu gir hŏng diih amâo čiăng ôh sa čô srăng êrat luč, ƀiă dah čiăng kơ jih jang srăng truh kơ tơlơi kơhma̱l kơ tơlơi soh. Snăn ih hlâo kơ Khua Yang hrơi anŭn ñu brơi drơi anŭn kơhma̱l tơlơi soh. Tui si ñu čih kơ ƀuh hlăm dŭm hră 1 Yôhan kơdrêč 1 lăn 9. Ñu laĭ hlơi pô hưn dah tơlơi soh ñu, Aê Diê pơpap brơi. Laih lăm jih tơlơi soh ñu. Ñu čih hlăm Êsai kơdrêč 1 êlan 18 snei mơh. Tơdah tơlơi soh drơi jŭ mơdah hrah mơsĕ si son Yuan pia anŭn, anŏ đe ƀing tơ sân kơƀông anŭn. Ñu ƀu dŏ hăng drơi mơsĕ si plêr mơh. Aê Diê prŏng tơlơi khăp, tơlơi pap, tui si čih kơ tơlơi Yôhan kơdrêč 3 lăn 16. Snăn drơi ƀuh. Aê Diê dŏ pap. Laih ñu čih mơh hlăm Bruă Ƀing Kơna, kơdrêč 17, êlan 30 ñu laĭ. Hlâo dih, Aê Diê pap brơi hlăm jih jang anak mơnuih ngă soh tui mơ̆n. Ƀiădah anai hĭn ñu čang iâu mthưr jih jang hlăm tar ƀar lŏn ala anai. Brơi kơhma̱l wă tơlơi soh. Đăm truh ôh mông, mông truh laih, anŭn drơi kơkuh kơ Aê Diê. Sui Aê Diê ñu wĭt lač kơ drơi. Anŭn kơ ƀuh ƀơi dŭm hră ñu čih lu năng ñu čih snei, snei ñu laĭ. Ñu laĭ anŭn phung anŭn wir ƀô̆ kơ Aê Diê anŭn, Aê Diê srăng čăm ñu. Brơi pô čar mơkăn čăm ñu. Sĭt sĭt, Putin anai, hlăm čar Nga anai, blah Ukraina anai, mơ̆ng djŏ tui si arăng pia anŭn mơnuih čang ôh ƀiădah. Tui si dŭm hră ñu čih laih, hlăm dŭm hră drơi ƀuh. Drơi dlăng tui hlăm dŭm hră, ñu ƀơi ECCN, hlăm tơlơi đe kơ ƀuh Êsêkiel hĭn čih hă. Kơdrêč 38 laih kơdrêč 39 mơsĕ mơ̆n ñu čih. Laih ñu čih lăm Tơlơi Bi Êdah kơdrêč 20, êlan mơ̆ng êlan 7 truh kơ êlan 15. Snăn ƀuh. Laih ñu čih hrơi čih dŏng hră lăm Pêtrôs anai, ñu čih êlan 8, kơdrêč 3 êlan 8 čih anai. Ƀiădah ơ phung ayŏng adơi, kâo khăp đăm wơr bĭt ôh tơlơi anai. Ti anăp Khua Yang, sa hrơi jing msĕ si 1000 thŭn, laih anŭn 1000 thŭn jing msĕ si sa hrơi. Drơi mơ̆ thâo krăn ñu lĕ msĕ si hrơi mông. Yuan lĕ ngày giờ, tui si ñu drơi ƀuh lĕ ñu čih lăm tơlơi ƀuh. Ñu čih. Ñu čih êlan 10 anai čih. Ƀiădah hrơi Khua Yang srăng truh msĕ si sa čô kơnĕ. Bất ngờ, ñu tung đòn bất ngờ. Msĕ si Nga nao blah kơ čar Ukraina, bất ngờ, ñu tung đòn bất ngờ. Bất ngờ anŭn, thậm chí ƀiă lŏ anŭn, ƀiă anŭn Ukraina mơ̆ thâo ôh. Anŭn drơi lĕ đăp năng, đăp năng ñu. Anŭn drơi mơ̆ kâo thâo krăn ôh, đăp năng tơnap anai si ñu čih. Wơ̆t kơ ayŏng adơi čar Việt Nam. Drơi mơ̆ thâo ôh. Mlŏh anŭn arăng mơ̆ hing ang lăm đăp tar arăng đĭ arăng hưn dah anŭn. Kŏn mơ̆ Thái mơ̆ dah Trung Quốc dih, ñu blah Đài Loan mơ̆ dah chiếm lăm anŭn, lăm dŏ Việt Nam. Anai hĭn drơi thâo ƀuh yơh. Anai hĭn ƀôn sang kâo lĕ jih jang čar Việt Nam anŭn mă phung hđeh, ka ñu djăp thŭn mơ̆ dah ka đủ sức khỏe ôh. Yuan lĕ ñu ba nao ngă nghĩa vụ. Ñu ba nao anŏ nghĩa vụ tơ anŏ ih thâo mơ̆n. Anŏ Cam Ranh. Anŏ Cam Ranh ih thâo anŏ Cam Ranh, si anŏ Cam Ranh. Anŏ Cam Ranh phun dô phung Liên Xô, ñu čih tơ anŭn. Anai hĭn, tơnap anai mơ̆ thâo krăn ôh. Ñu iâu phung hđeh dŏ kơ anŭn. Ñu bi mtăp bi hiam, mơ̆ dah mŭk lĕ truh, phung anŭn yơh, mgang. Phung anŭn yơh, ñu pia anŭn. Ngă mthă. Snăn ơ phung ayŏng adơi. Drơi kơhma̱l tơlơi soh bĕ. Drơi mă tŭ anăn Aê Diê bĕ. Wơ̆t tơdah drơi djai tŭ mơ̆n. Tui hlue dŏng hră ñu čih. Khua pô pơtô lăm tơlơi Yuan Truyền Đạo, kơdrêč 12 êlan 7. Kơđeh drơi, klang drơi. Lăm jih jang êrah drơi, ñu srăng si, ñu srăng rai lăm lŏn, jing ñu čih jing lăm Tơlơi Phŭn Dơ̆ng kơdrêč 2 êlan 7 ñu lĕ. Ƀruih lŏn, Aê Diê dih drơi mơ̆ng ƀruih lŏn. Tơdah wĭt ƀruih lŏn. Ƀiădah mơngăt drơi wĭt mơ̆ng Aê Diê. Snăn ñu čih mơ̆ lăm dŏng hră Yôhan kơdrêč 11 êlan 25. Ñu lĕ kâo jing kbiă lŏ hơdip, jing tơlơi hơdip, hlơi pô đaŏ kơ kâo wơ̆t tơdah ñu djai ñu hơdip mơ̆n. Drơi mơ̆ huĭ sa mơtam mơ̆n ôh. Drơi djai dưn mơ̆n, mông Aê Diê trŭn rai srăng drơi srăng mâo tơlơi hơdip. Srăng Aê Diê djŏ kơ srăng drơi mâo tơlơi hơdip, drơi hơdip wĭt lŏ. Tui ôh. Tơdah phung khăn Ukraina anŭn ñu blah ngă anŭn hŏ. Ñu blah ngă tơdah ñu Yuan pia ñu mơ̆ hy sinh ôh. Si thâo mơ̆. Lăm anăn lăm pia anăn ênuk anăn anăn lăm dŏng hră, lăm anăn čar ñu. Pia lịch sử ñu pia. Čăn mă drơi anŭn drơi hĭn lŏ drơi hĭn. Drơi lu hĭn lŏ, drơi jăk hĭn lŏ, drơi mơ̆ yôm hĭn lŏ drơi. Drơi srăng. Mông Aê Diê rai ñu rai anŭn ñu phat kơđi wơ̆t tơ phung hơdip phung djai. Tui si ñu čih lăm dŏng hră lăm 2 Kôrintô kơdrêč 5 êlan 10 snăn lĕ. Jih jang drơi dŏ tơnap sưng tao Krist, srăng phat kơđi tui si bruă drơi ngă, mơ̆ dah jăk mơ̆ dah săn. Snăn tơdah drơi ñu čih lăm dŏng hră. Hlơi pô mơ̆ săn săm lê ñu ôh. Si ñu čih mơ̆ dưi ôh klăm kơ bơkal. Hlơi pô ñu mơ̆ bi luč ôh kơ anăn Khua Yang ñu srăng luč, hlơi pô bi luč ñu srăng ƀuh. Ñu čih. Snăn drơi anŭn dŏ ƀơi anŏ anai dih dŏ, ênuk anai dih dŏ krao ôh, phun dô ñu laĭ lah. Phun dô ñu bi lip ia, tơlơi ñu ngă rai lŏn ala. Hrơi adai ñu bi lip, ñu ngă hăng apui. Ñu čih lăm Jrai, Jrai hăng apui. Anŭn tơlơi apui anŭn drơi mơ̆ thâo si tơlơi apui anŭn. Msĕ si Sôđôm Gômôrơ si ngă. Ñu bi rai hăng apui mơ̆n. Snăn ƀuh drơi thâo krao tơlơi lŏn ala anai. Ñu brơi mơnuih drơi ngă kơ drơi. Yuan pia, Yuan laĭ si Yuan mơ̆ kâo, Yuan laĭ tơlơi hai, Yuan laĭ thay trời hành đạo. Ƀuh Yuan laĭ. Phung mă bruă sa Pháp ti Việt Nam dih ñu laĭ kâo, ñu laĭ kâo pô, ñu laĭ bi ala tơlơi phiăn, kâo pô djă tơlơi phiăn. Čang krư̆, čang ngă sat, ƀiădah tơ ngă kâo tui ngă. Snăn ñu pia ñu phải thay trời hành đạo ñu pia anŭn. Snăn kâo čang iâu thơ ayŏng adơi drơi jăk hĭn drơi wĭt kơ Aê Diê, drơi đaŏ, ênuk anai drơi mơ̆ thâo krao ôh tơnap anai sa jing. Mông Aê Diê trŭn rai tơlơi lŏn ala drơi mơ̆ thâo ôh, ti hrơi ñu trŭn rai drơi mơ̆ thâo ôh. Msĕ si phung kơnĕ, ñu rai Yuan pia bất ngờ, ñu tung đòn bất ngờ, msĕ si Nga ñu tŭ, ñu nao blah Ukraina anŭn mơ̆, tung đòn bất ngờ, Nga ƀu thâo ôh. Msĕ si anŭn, msĕ si phung Ukraina ƀu thâo, snăn mơ̆ mơ̆ng hrơi adai Aê Diê hrơi. Tui anŭn. Ñu hrơi, ñu hrơi leng lŭt ôh, ñu hrơi leng lŭt, ñu hrơi, ñu dăp ôh, ñu hrơi ƀu thâo ôh. Ñu ƀu thâo ôh hrơi ñu hrơi, mông ñu hrơi. Snăn, kơnang Ama thâo, bruă Ama. Snăn mông anai kâo čang mơ̆ lĕ ƀiă kah pha tui anŭn. Kâo yua dah, brơi ayŏng adơi, lu hĭn adơi ayŏng adơi duah ƀôn lan ta Aê Diê hĭn. Anai hĭn tơlơi mdrŏng sah adơi.